Svijetli put. Noć. Mirišu smreke i kadulje svježe. Mir. Ne pjeva slavuj sa noćišta svoji. Samo hučna voda kroz drijelo reže, dok crn krupan jelen nad ponorom stoji. Nad njime visoko isprozirna vela, od srebrne magle svijetlo lice bdije. I u zlatnom letu na uboga sela, nečujno i krotko svoj blagoslov lije. I u tihoj sreći sve trepti i sija, i voda i kamen, i žbun i vrša grana, kao da se nebo bliže zemlji svija, i sam Gospod hodi preko mirnih strana. To putuje ljubav svome zavičaju, na istok daleko preko brda goli. Pred oltarom neba čista i u sjaju, da prisluži sunce i Bogu se moli.